بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cukriya. Allah tabaraka wa taala ye añára jamator sáte namaz adai goríbolla toufik diye diyan. Allah tabaraka wa taalar beca beci boro ehsan. Añára hámica Allah tabaraka wa taalar cukriya gorí. Allah cukriya goríle Allah tabaraka wa taala ye niyamot barai dibo. Allah tabaraka wa taala ye formar de, alhamdulillah, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah tabaraka wa taala cukriya goríle Allah tabaraka wa taala ye niyamot barai dibo. Nacukriya goríle óile mosala beci boro. Aijja añára tafsiror dorosor maze hoddúr zai foóñsi giyói. Allah tabaraka wa taala ye formar de, أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Allah tabaraka wa taala hoó doriyar maze mojjede sis tuáñralla hálal. Doriyar mahluk, doriyar maze zeto dhoilla asé, ziín uddin ki muinna nai, hái fare de héndilla. Zeén ki kuñir. Kuñir ókkol hái no fare de kiyólla, muinna asé de tolla. Lakin tuáñrattú zeto ki uwa muinna zat ibá nai, muinna zat ibá zeto asé, na bole hoó. Insánor dañt foila dino hoó sanaya, baade tazin hoó rabaiya, baade muinna muinna tuduan tuduan hoó de na. Baade to muinna zat ín asé, baade hái no fare. Héndilla kuñir to muinna zat ín asé, kuñir hái no fare. Héndilla ciyal insánor hái no fare, insánor gusto hái no fare, kiyólla muinna zat ín asé. Tóile muinna zat sára zindigi doriyar maze asé, ín beggún hái fare. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم. Mas ek zobanar maze cókti wala asé. Hono biyaram nai. Hono maincé biyaram nai, maincé kessú hái no fare, illa mas hái fare. Mas hái fare mani, gaa utáni biyaram asé, hasa asé, asé, raisa mas hái no fare. Ar hodún e hoó de, ar hodún e hasa asé, sóolor gusto hái no fare. Hoi no fare, sóolor gusto háile gaa utáni hasa asé, ar hodún e hoi no fare. Ita abar beggún e beci hái fare. Mal hodá sóolor gusto hái no fare. Almuhim, mas tuáñralla yó, musafir ókkololla yó. Walakin ehón buzá maze zin masor bana. Héndilla hodún sis dekí zai, Allah, Allah maf goró. Hodún maincé dóla gam hodún asé, háde gam, manúic háiye, biyuc ói zagói de, córab dila gam. E faní ín zai buzá faní maze dali. Kiyólla, hodún mas háraf bole. Hatta masor edde córab hába. Hodún insánor córab háibolla Allah mana goijjé de, lekin masor mana no gore. Kuraye lok há, insánor lok hái no fare. Tóile lok há de kuraye insánor hái fare, tó córab bade mas bade insánor hái fare. Eto dhoilla bahana ól bair gorí, kiyólla beci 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 bare na. Wa Ramadan hotá yián sóiyi no. Allah tabaraka wa taala córab banainnálla haram, ficoinnálla haram, kinoinnálla haram, anoinnálla haram, besoinnálla haram, hoóinnálla haram. sodor hábolla haram, bari dóilla haram, beggún olla haram. Tóile córabor mosala aiccé de alatul haram. Lakin ehón Allaye hoór de doriyar mas. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. Sayyara mani kafila. Musafir manúic zargói, kessú nai, mas sair háibar. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. Óte eram pinne de maincé, eram ola maincé cikar gorí no fare, walaw zodi Mokkar baáre gorí. Taban, Mokkar baáre, hududor baáre óile, cikari gorí fare de hudud januar ól asé. Hojor ók, sóol ók, óroin ók, in cikar gorí fare. Zodi honikiyór hók no dile rastat óile, amma honikiyór girar bútore asé óile no. Lekin eram pinne de manúic ibáye Mokkar mazé kessú cikar gorí no fare. Taban Mokkar mazé hodún hojor asé, hodún maincé hoó de in bibi Fatimar hojor. Kiyólla? Fatima radiyallahu anha, Rosul sallallahu alaihi wasallam or zergua Fatima, Mokkar mazé hojor fali diyé de, tuñí dekkíla né kessú? Hoó de no, héramor hojor zedún asé, beggún bibi Fatimar hojor. Fatima radiyallahu anha tai uggwá hojor de no fare, hojor faille de nuaiyó, la sobudot asé, wala hadisot asé, wala Kuranot asé, tuñí ibá hondú ainno? Aró kissá hoó de hondilla, hoó de Rosul sallallahu alaihi wasallam Jabal Sur or mazé, ze garar mazé dekí, gara ibár mazé bibi Fatima hojor aiyóre ki banai diyé, zal banai di félaiye, ére hojor asé de, hétolla mucrik ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallam or mazé diyé. Taban kissá yián la jumla wala tafsil wala kissá sóiyi. Yáni kissá yián sóiyi no. Gara ibá kúla dekí. Kúla deká mane nodi kán, yián Allah basai loi, Allah kudrot. Lekin hojor aiyóre nari di félaiye de nodi kán, Allah kudrot dahá no za, hojor nari di, hétolla dahá no za de. Walakin bil waqi, la hojor dekí, wala hono kissú dekí. In héramor hojor maruf, in bibi Fatimar hojor no, Fatima radiyallahu anha tai hojor no fare. Hojor no mane elaka. Tóile héramor hojor in zodi héramor baáre faile óile cikar gorí fare né? Na, cikar gorí fare. Tóile héramor bútore faile de hojor dorkar hái fare né? Kiyá hoibo? Hodún maincé faile de hojor fare tuda, hojor illa tuda, ekzonor góror mazé tuda gó, hodún uçí aile amari, norom ói daro ler bidara dara di. Din na óile hojor ibá nera diba, hakku, hojor hodi, hakku, dada, nana, hakku hojor. Yawa, hojor hodi. Hojor hodi, Arabir górot bála no, Bangalir górot bála no. Beggún hoi bála, ibá dada kúli diba. Doroza dile din gori no de, tutaye, en oye, for beggún hari hari kemir bale, for sara oye. Tuta tuta hon dila dussa. Tutaye aile hamadi, tutaye hakku lage, nana lage, dada lage, yawa den ko. Tutaye tu kotha ni koi no zane, ze goro ki. Al muhim tuta o, hojor, tuta fale de sit ase, tumi fale de hojor zagara fare ne sare, awal kura zagara fare ne. Kura yusannaf minat tuyur, naki kura mamnu minat tuyur? Kura ki ure, kena gori ure de bana. Lekin bade de ki estemal gore, kura hoó de minat tuyur. Hétolla age hoó de, hojor ure, jamal ure, hoó de, hojor ure, ya hoó kura ure. Yalla, ya jere, khoppa gari jere jamal ure. Age zaman ure de. Ehón jamal misal mane jere jamal ure. Lakin kura ure, ehón kura ure. Tóile kura minat tuyur, hojor minat tuyur. Ziba tui kina di kini loiyo, falo di diyalla háibolla, iba tui zagara háiba, iba Mokkar bútore ure. Lekin ziba tui dóijjo, rasta dóri fizara gora diyo, iba Mokkar mazé zagara háiba, diyalla, iba hurriya azadi fai, tui dóri fizara gora háiba, diyalla. Azadi ziba niki tijarot gorí félaiyo, iba tui Mokkar zagara hái fariba. Lakin ziba niki tui kini loiyo, kini loiyo, ar tuáñr tijarot bútore óiye de, ere dui baf háibolla, te niki sóol gora hábaiyore, bolai bazu zagara era, bái, kuraiyo hendilla, hendilla. Eram bine manúic báiye no faribo. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Allah tabaraka wa taala re dhoraiyó. Alhamdulillah. Ze Allah tuáñra beggúnore zoma goríbo de ek moidanot, hácor moidanot. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام. Allah tabaraka wa taala hoódde Baitullah yián qiyaman linnas. Qiyaman mani Allah e zaga hoódde añára qiyaman cúndor gorí buzí félaibo. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. Kiyólla amwal qiyama? Qiyama cán no tákile Allah, hono kessú. Tiya tákile tuñí miya, pesa dekó, tamacá dekó, tiya dile beggún dekó. Tóile tiya de niki beggún gorí fare. Tóile Baitullah yián o héndilla, tiya to boro boro. Hondilla, Rosul sallallahu alaihi wasallam aiyóre buzí félaibo cúndor gorí añára hoódde. Fura zominor mazé manúic zetodin gom táibo, bála táibo, hotodin? Zetodin niki Mokka wala e Baitullah re tazim gore. Zodi Mokka wala e Baitullah tazim gora eri de félai, eri de félai, eri de, fura zaga zomin yián musolman zedún asé, beggún ekdin fiçá háibo. Kiyólla? Mokka wala e Baitullah re tazim no gore de. Óbe ene Baitullah, añára buli, tiya, gora, beça, gum beggún ot asas. Óbe ene ziyada zade añára nomaz fori de Mokkar ikká Baitullah. Hobor mazé dofon óile sinar ikká Baitullah ikká. Hobor ottu uçíle Hajarul Aswadore suma diyé de lilla, manúic ibálla Hajarul Aswadore dóra dibo kiyamotor moidanot. Tóile Baitullah ttu insán musolman añgul ói no fare. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. Manúcor zindigir asas buijjó? والشهر الحرام. Bosór Allah sairgúa haramor mac banaiye. Sairgúa haramor mac inor mazé jahiliyotor maincé dá mac inor hurmot goitto, hefazot goitto, dan dito. والهدي والقلائد. Hadi, zibá niki hadiye kurbani diye. Kalaid, zibá niki kurbani dibo de ibáre rosi banai dito sahaba ókkolor zomanat. Rosi diyaré zuta bani dito. Yalla, ibá kurbani céc. Taile giyé de, giyé de, zagare háme de. Halas, ibá kurbani céc. Alamot dito. Héte alamot dito, añára ehón nodir, diyaré alamot dito. Ekkán niki cuttalire to hári dito. Lou sou de goilla. Fuk beggún baáre zaibo, kurbani dibo diba. Ar ekkán rosi banai dito. Diyaré alamot dito, zette niki nodir. Tóile zette niki hadi aiyóre, Allah 100 umbra goran hoiye, abcir hoiye, hadi giyé fir aiyóre to beta cúru hoiye. Kiyólla hono alamot nai de. Lekin alamot din dai. Hono giyé dui paisa, tin paisa diye. Iye hon hát paisa tare. Allah maf gore. Tóile Allah hoódde, والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. Yián zano Allah tabaraka wa taala ye asmanor mazé ki guzoredde, zominor mazé ki guzoredde, Allah tabaraka wa taala ye hoi fare. وأن الله بكل شيء عليم. Allah tabaraka wa taala hár maincór, hár maklukor zehénor mazé, dilor mazé ki guzoredde, ki bakadde Allah ye hoi fare. Aijja ekkán asé de, sura ibá kamil fura félaibolla mone hoó, ar ene no fari mone hoó, sai de kessú muhtasar hoilé. Yáni tafsir añára mane aijja ki lói aiyóre, hodom ikká tuli. Hondilla hodom ikká mani, bol gora de, Uggwá háza bóle hoto mikká dura. Aiyóre bóle hoto mikká dura, cúndor gorí buzí félaiba. Lagi zai tará seri zai, sura uggwá zai. Guccá no zai. Aijja añára fara mazé ek dol diga giyé no hoba, hoba lei zai. اعلموا أن الله شديد العقاب. Yáni añára dekó, Allah tabaraka wa taala azab boro diya. Ze manúic ói ador gorí manúicoré faní diyé, manúic ói hé ador gorí ere gorí nam gorí. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. Allah tabaraka wa taalar azab boro, rahámot boro. Allah sáza den boro de, endilla rahámot beci de. Tóile Allar gozobore dhoraiyóre burai amot no aiccó, ar cúdu óile Allattú maf sóo, Allar rahámot magfirot boro de. ما على الرسول إلا البلاغ. Rosul nobi ól, itarar ham óiye de foóñsai don. والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Amma maincé ganor baáir gorer, dilor bútore raker, yían hone zane? Allaye. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. Manúic uggwáye hoódde, ya Rosulallah, añí dhoóñr córabi códor dekkílam, córabor uggwá dhoóñr códor dekkílam. Ya Rosulallah, ehón añí touba goijjí. Añí to tiya ín zore de héndilla diya. Dekó, córab beci añí de diya. To ín añí to diya sodka goríle ín sóab faiyum de. Nobiye hoódde, hé tiya ín beggún sodka goríle, uggwá mucár fak fán no óibo. Ya Rosulallah, beggún sodka tiya goríle kessú no óibo. Edún tiya ín kessú no óibo. Toi keén goríbo? Tiya ín ehón añára keén goríbo? Zedún maincé háramor foicá hámaiyé, ódode furai félaiye Allar rastar mazé. Sóab no faile yó, guná gán óile no óibo. Ekzone ek amot zodi goré no fare, tare kessú musaada goró. Farar mazé uçí no fare, rasta bái no fare, kessú musaada goró. Tuñí ham sodka goríba de, sodkar sóab no faiba, kiyólla? Hámaiyé de foicá ín háramor foicá de. Lekin sóab no faiba, maincé cúk fadde, zaga cúk uçíba, cúk dua goríba de, yían faiba. Sóab ere diyan no. Ekzone rasta banai di, rasta banai diya, ekka tiya foicá hóros gorer de no ni, te hé tiya sóab no faiba goi. Lekin honnán faiba, manúic uçé de, aijja uçé, hailla uçé, hóor uçé, doicca uçé, uçé de, tara cúk far aram lage no, Allah, illa. Tóile beggúne ehón manúic, beggúne niki, héndilla amol asé, tiya foicá hóros gorer, beggúne sóab honnán saá de, ze uçíbar cómot maincé sóab, cúk faibo de, híba saá de. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla zedún goi juab diye, Kuranor ayat ot Allah hoó de, قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. Hóbis zodi are beci óiye de, tuáñr to kúci lage de óileyo, hóbis odda bála fuan no, halal odda haram fuan no, harami foicá zodi hamai hamai bilding doccán bainno de óileyo, halali foicá zodi sonda ekkan bainno de, amni ere doccán bilding bainno fuan no. ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب. Ó akol wala banda, Allah tabaraka wa taala re dhorai zaiyo. Akol wala banda re ki hoó? Yani, hamar cómot halal, hamar haram no. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Allah re dhoraile kamiyab ói fariba. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar banda, لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Ó imandar banda, afári zafári sual no goijjó. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar banda, أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Hono manúic ókkol mazé sual óiye de. Juab dila. Ekzone hoó de, "Ya Rasulallah, añár uñth hán digiyói hoçé?" Ar ekzone hoó de, "Ya Rasulallah, añár baf honnúa?" Ar ekzone hoó de, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé, "Hók foroz óiye, tóile manúic boi de, ere hoó de, 30 bosór, ya Rasulallah." Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, "Añí zodi are 30 bosór buli hoó de, tuáñra buli 30 bosór foroz óibo. Añí yián no hoi, tuáñra yián sual goró, tóile Allah Kuran loi dibo." Só ehón Boni Israilore Allah tabaraka wa taala hoiyé de, goru zobo goró, hondilla zobo goró, boc hondilla, rong hondilla, ham hondilla, zeto bec sual gore, eto bec asé. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Hodún ciz sual goró, lekin juab dile ken lagibo? Tumi ar ki abar sual goró? Ekzon manúicor muúntu diyé hoó de, Rosul sallallahu alaihi wasallam or hañsé giyé din beci sual gorer, nobi guccá gorí hoó de, "Wallah, aijja tuáñra añáre ze sual goriba goró, añí juab dim." Guccá gorí hoiyé de yián hodún sahaba ókkol. Manúic uggwá giyé hoó de, mane, Abdullah. Hoó de, "Ya Rasulullah, añár baf honnúa?" "أبوك حذافة." Baf Huzafa. Baf Huzafa giyé age hoó de. Tóile hé cómot Hozorot Umar ibne Khattab asé. Hozorot Umar ibne Khattab uçí ar hoó de, "رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا." Ya Rasulallah, añí tuáñr baf sai. Ya Rasulallah, añí Allar uore iman raikki, tuáñr uore biccác raikki. Ya Rasulallah, tumi añáre añár maf gorí do. Tóile bec sual goró, ahyanan notija asé bol. Tóile Allah hoó de, "لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن." Hoó de Kuran nazil óibar cómot, óre tuáñra mosala tuáñra hañsé boyan óibo, tóile tuáñra age age zaibolla no saiyó. وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم. Tóile yián sual goijjó na. Allah hoó de arek zagat, ar hodún koumor, قد سألها قوم من قبلكم. Tuáñrar agottú hodún manúic ókkole endilla beha sual gorí zai. ثم أصبحوا بها. Yiánor zoriya tará gunáre tora óiye, tará to sinta tora óiye, tará to kufuri tora óiye, tará to cirik tora óiye. Kiyá beha sual goijje hoile manúic ókkole tará beha óiye. Endilla beha sual goijje de, Allah tabaraka wa taala Hozorot Adom aláihis salamore foida goijje de, zominor mazé eri dilo. Ken beha sual? Hétolla héndilla sual gorí na re. Hozorot Umar ibne Khattab hálati lagi. Hóde Allah Adamore foida goijje de zominot eri dilo. Jonnotor mazé eri de, hók dilo. Tóile Adamor górot loi ere, jonnotor mazé bair, jonnotottú bair gorí de fare, endilla hotá hoiyé. Allah Adamore foida goijje de zominot. Na, Allah tabaraka wa taala foida goijje de zominot. Lekin Allah diya mazé hoçé diye, jonnotot. Hodún manúic ókkol, sára zata Ramazan, añí hotá samne gorí. Misal, fua uggwá cóitani gore, ar ustad uggwá garajari gore. Añí hoói ustad ibáre ibá, yó dostok do, ar moto garajari goríle tuáñra madrasat zai lagibó. Híte dostok de ki hoói? Misal, sára de garajari gore. Ehón añáttu mone hoilé melai di fari, mone hoilé añí abu sára de melai, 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 madrasat rakí fari. Ehón dóro, mudiror hotá hoó, hoó maincé ek madrasar boi hoó, hukumotor madrasat bana hoó. Ek madrasat rakí, hukumotor madrasat asé. Lekin nizam mane niya, nizam. Nizam saile boi hoó, nizam no mane. Te madrasat mane rakí ga, Allah rahmot asé. Te tui talash no goijjó na. Yahya Adam aláihis salam Allah jonnotor mazé raikké, zominor mazé foida gorí diyo, lekin jonnotor mazé raikké, tui enne behás goro cíkaiya bole. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. Tinor zoriya maincé kafer ói zagói. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Arabor bútore hono toriyot Bahira hoó de. Bahira hoó de íba, hono uçóttu fañs mokko só óiye de óile, ahéri wa morot fua de óile, íbar nam dua de Bahira. Hono uçóttu fañs mokko só óiye, ahéri wa morot. Yáni hono uçóttu fañs mokko óiye, ahéri wa morot fua de óile íbar nam Bahira. Tóile iín ki hoitó? Ibá yala, la insán ola halal, wala honikka soli faribó, wala ibá duk honikka hái faribó, wala ibá besi faribó, wala ibá ki Allah, wala ibá kurbani di faribó, Arab ola. Tóile ibá na kira Bahira. Allah hoó de, córi komo din na bane. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة. Saiba mani? Saiba mani Makka maze diyo, المال السائب يعلم السرقة. مال السائب يعلم السرقة mani, zera ar mani gor rakí, hono sual ada goitte no. Tóile ar sur boni giyé de na hái na dusne. المال السائب يعلم السرقة. Ai sur no, ar sur sikai de hone. Endilla iza gora diya, amar mara iza diya, boyan bisai da. Tóile ai bor diya, endilla gora, endilla diya gora. Ar sikai hone. Kile hisab no gore diya, sikai. Lekin ibáre saiba nam diyé de, jahiliyotor zomanar maze mucrik ókkole diyé, hotá hono manúc, loraittu basi aiyé. Ze uñth loi lorai goitto bái, uñth ibá ibáre mutala kurbani de. Ajib halot. Hoó de uñth ibá kurbani de, ibáre mutala. Kiyólla? Hoó de loraittu basi aiyé. Au, diyar motto Allah ye gom goijje, lekin tará bútore uñth ibá kurbani de félaiye. Hídar motto bútore uñth kurbani de félaiye, añára Allah ká dile bari. Lekin ítara de dekón dilla zogora iyóre no. Híba dur de dile. Híba ma alamot din. Híde uñth ibáre maincé gór bani laibo, maincé uñth ibáre nize buzí laibo. Kiyólla? Híba ítara bútor. Híbare honikka no bazi, Allah honikka ati no bazi. Tóile Allah hoó de, ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة. Wasila mani hoó de uñthni. Foila mukko só óiye de. Zer bol. Héndilla ar mukko só óiye de, ódode uñthni. Hoó de ya Allah buli, hoó de ibáre eri de felo. Dumot de tini uñth borabor uñthni uñthni óiye, tóile ibáre eri de felo. Wala ham, ham mani hoó de selaya. Selayattu fua óiye, fuattu fua óiye. Sela, sela. E selayar naki zodi are halal kocó ói giyé de óile uñthor bútore uñthor mortaba, tóile dada ibá keén zaibo? Azad ói zaibo. Ibáre hone giyé tiçor óiye no óibo, ibáre hone giyé hono hamot no loi zaibo, ibá ki ói giyé goi? Azad. Allah, hone ibáre azad. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام. Allah tabaraka wa taala héndilla borabor no bora. ولكن الذين كفروا, kafir ókkole, يفترون على الله الكذب, Allar uore misá hotá ól banai de. وأكثرهم لا يعقلون. Aksar kafir ól akol nai bani tarattu. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول. Ya subhanallah. E kafer ókkolor hoódde maincé hoói de, ó bái re bái, ekkán ayat aiyóre tui loi añáre diyór hotá hoói na. Ki hotá hoói na? Allah, Allar Rosulor hotá hoói na. Kurane hondilla faisala goré de, hádise hondilla faisala goré de, yián ekkán buzí loi na. Buzón na bái? Kafer ókkole zodi musolmane en hoile, ó bái, Kuran hádise ze hoói faisala, kafer ókkole hoile, kafere ki juab de? قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. Añárar kuware ki no lage? Añárar maa bafe zendilla hoiye, añárar murobbi ókkole zendilla faiyí, añára hé rasta mozé soli zaiyum, añárattú tuáñra no lage. Ibá kafere diyé de, hono musolmane dibo né juab ibá? قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. Añárar maa bafe cíkai diye, añárar maare kessú no lage. Tuáñra lai juab dite. أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Tuáñrar maa bafe zodi kessú no zane de óile gelo, yar maa bafe golot no goris. Allahu Akbar. Kene añár maa no zane, añár maa kene no zane? Tuáñrar maa bafe fori no zane, hoddé fori no zane, lekin fori zane, itar obosta. Ei kafer ókkol. Ei hono añára hoile, añár maa, añár bafe ziyán hoiye, añár maa asé. Te tuáñrar maa bafe fori no zane de óile kene hobo, fori no obosta. Te tuáñrar maa bafe zodi fori no zane de óile, buzíyo no zane de óile, cíkiyo no zane de óile, buzí gora, hote no, ze hamot añár maa bafe gile ham añí. أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Toban hoto bái, ende añára de musolman ókkol hono, añár bafe kintu añí endilla zodi goro, mor bafore maijjo, fuaibár matá gorlo. Ei formandari gorí diyé, bafar. Lekin añár bafe zodi añí kemon mane maijjo diyolla. Lekin bafe bole, "Obo, tui duar dóre bole, tui lo, ar tui time nai. Obo, dekha lagbo sara, o tui gari sola zano, dóre ekka bara sara, o bafe, bini da mane, tui aste bujo diya lo, bujo diya lo." Ki diye hoto hoiye diba so, ar hoiye diba. Hoiye diba, mane, tui sira to mane. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. Abar ayat ibá nazil óiye de awwalan Rasul sallallahu alaihi wasallame Oman, bilad Oman ikká uggwá manúic de beçaiye dawot dibo. Tóile manúic gán hoódde, "Yá Islam, Islam mano de óile jizya 100 do, no do de óile larai." Tóile manúic gán Al-Munzir ibn Sawa, tar nam, bilad al-Bahrain, bilad Oman, amir, hakim de ki. Tóile bái juwab de diya, "Muhammad, añí ki añí diyo Islam nobi." Te nobi ar moto diya hafos. Sibi diya hoódde hondilla, Arob zedún asé, beggúnor teruwa. Imma Islam, imma teruwa. Yahudi, Nasara, mane itaralla ektiyar nai, tuáñra Arobolla ektiyar nai, tuáñra ya Islam gora foribo, ya teruwa gora foribo. Tóile itará hoiyaré beggún Islamot dóilla giyé. Goillé munafek hodún asé de maincór bútore, itará hoódde, "Ó, iín to bisar nai." Bilad Hajar hoóde, Ahsa zaga ziyán asé, ére hoóde Arob 100 di. Itará Arob 100 di mane, itará Arob 100 di no mane, iín de mon zakka di. E munafek ókkole hotá hoó cúru gorí diye. Tóile Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم. Tuáñr nofsore boi hefazot goró, tuáñr sual Allaye tuáñttú goríbo de, ar zone sual tuáñre no goríbo. Tóile ibá sabab nuzul Allah. Lekin ekzone hoó de, aijja mosjidor mazé dua fori, beci gom de dua fori. Farar mazé imam sáb hoó de, dekí, Allah hoó de, عليكم أنفسكم, añí nomaz fori né, sára diya dile añára hoó de. Ekzone hórabi gorer, hórar elaka nai, añí gom de, خلاص، عليكم أنفسكم. La, wudu aní dilam. Mosola tui age dawot do. Tuáñr dawot no mane de óile, ózure dawot diya táke. Lekin itará ore gozob no laibo, no laibo. Bodduwa no dibo. Tará ore maramari gora dibo. Fiyas sára mari fore, Abdullah sára mari fore, baro zon lege. Manúic uggwá no mare, fona Abdullah besa tabi. Wake kissa, ar wake kissa. Hoó de, añára no bolo, nomaz foitte kiyólla Abdullah besa mare de? Abdullah besa beci óiye de. Ei, zedde niki zedde beci óiye de. Abdullah besa beci óiye de, tuáñra no hoó, lekin Abdullah tuáñra beci óiye de. Abdullah beci óiye de, Allah, mashallah, boli dite abi. Abdullah sára hoó de tuli, mari fore dile. Iya baade 2000 tiya diya lage. Cen dile ekbar dawot asé. Hétolla Allah hoó de, dawot do, no mane, tui hodiya de. Cólo, Allah, apnare 92 asé de, muaf no gore, erkam ottú maramari goijjó. Ar tui gom óile, ite gom no óile, tuáñr sual Allah mane goribo, tui dawot diyo de, tuáñr hono musibot nai. Ita sual ita goribo. Lekin age dawot. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا. Bekkún tobor hásab. فينبئكم بما كنتم تعملون. Allah tabaraka wa taala ye bálai honnúa burai goijjé de honnúa, hórabi goijjé de honnúa, bálai ham Allar lá goijjé de honnúa, beggún Allah ye kiyamotor moidanor modde dahái dibo. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت. Duwá manúic, uggwar nam Tamim ad-Dari, ar uggwar nam Ali ibn Zaid. Itará duní zon uggwá musolmanor fuadi musafir óiye de. Mani itará aijjó ful musolman no ódde. Tóile dekó, manúic zibar fuadi zar, manúic zibare motor cókkor goré de. Hono musolman nai, itará musolmanor fara, itará asé de, itará musolman no aijjó. Tará aijjó kalma no fore. Tamim ad-Dari mundu aile musolman óiye. Tóile aijjó musolman no ódde. Tóile manúic ibare zodi motor cókkor goré de. Ó bái, ene fotó maicce, ene fotó bana gelo bole. Yá to musolman asé, mundu aile de, janaza foribar manúic nai. Imam al-Bukhari, Imam Bukhari kitab ate foribo na. Bukhari Shorif fore manúic hondilla biccác nai. Janaza foraile manúic fitna óiye. Fitna okto mazé farattú neile rasta diye dekte mori giyé. Dofon gorai félai tinuwa maincé janaza foraiyé. En no hoiyé de janaza hale beci óiye, hera malla de tin tala, tala mazé nomaz foijje, direct janaza. Fara muslim malla inni tinuwa tarika mazé janaza foijje de, direct janaza no hoiyé. Héndilla óile Imam Bukhari janaza no hoiyé. Ki zani bole moza gore. Hétolla beci manúic yar bacharot sóiyi, lekin galat no, hámaha no. Toi manúic ibá ehón rastat mori zaibo sa, toi manúic ibá ibáre durun no zana hoó de, ar tiya foicá edún, ar sompotti edilla, ar fuain ere ere asé, í zaiyóre tuáñra foóñsai diyo. Modina mazé táke de manúic beggún efá. Toban yián óiye de kiyólla, Allah ye hoó de aslan musafir beci soforot zai manúic ibá wosiyot lekí rakí diye, Rosul sallallahu alaihi wasallam wosiyot lekí rakí diye. Hoile mane ar hodún no. Ar biya hodún asé, ar to hoito hodún fa, ar háto háto hodún fa, Añí morile painting goittó mone, goittó mone, bar bar gorí gorí lekí rakí. Morile baade wosiyot diyan nele fare. Te manúic zibá wosiyot diyan no lege, yahón zeéñtte niki mori zargói, ítara duniyar beggún buzí. Ítara ze buzá diye Modinat aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallam sómane aiyé, sómane. Uggwá baade ki, Misla Abdullah. Hondilla, rufa da cúna giyal. Beci monga. Zubba kamil jisim. Misla Abdullah. Horo, recamo, héçe cúna yó asé, héçe rufa yó asé. Iyó duga belai de. Tóile manúic zibá, fuainde hoódde, añára baade na zubba gore ki, hoódde añára hoói fari, añára hoói fari. Sóon gorí hoó, nobi añára sóon goró, ítara sóon gorí hoó, wa ma billah, billah, añára hoói fari. Kaferor sóon kobul gorá zai né? Na, kaferor sóon kobul gorá zai né? Kiyólla hoói? Ebe sóon gorí hoó de, bisar, woktor maze sóon gorí de hoó, ítara bazar manúic na, ítara to sóon kobul gorí no, tóile baade zibá, ei de félaiye, ar un, kobul gorí. Tóile hot mac baade, baade zibá Mokka maze ekzone findé de dekké. Ítara aiyóre, fuainde aiyóre degái, baade zibá hoçé zaiyós, hoódde Tamim ad-Dari diyóre, Adi ibn Zaid diyóre, tará dunuzon dessé de. Dunuzon aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam ore hoiyé de, ítara aiyóre, "Ya Rasulullah, añárar baade bái." Hé, bái, baade na buli ore, baba, ar hudud loi zai, Mokka zai, hoiba goi. Héndilla hoitó hotá kini nai, lekin gobaiye hoódde, alhamdulillah, hoódde dunuwa, añára sóon gorí hoódde, baade zibá, ítara baba. Añárar goba hók beci, kiyólla, añára sini, añára musolman, añára barailla yó. Tóile ítara kiyal goijjé, baade de fela tuáñr kiyal goijjé, usul goijjé. Héndilla ói baré, tóile fela aiyé bole. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت. Moutor woktor maze, حين الوصية, wasiyot are goriba, ذوى عدل منكم. Duwa bála bála manúic sairé wasiyot. Tó duwa bála manúic no óile musafir. أو آخران من غيركم. Tuáñra dinot no óileyo bála manúic sailó. Tui ehón ítara bála asán nai yó. Óile tará duzon asé, duzon asé. إن أنتم ضربتم في الأرض. Darabtum mane safar. Musafir. فأصابتكم مصيبة الموت. Moutor cokkorot dóijje. تحبسونهما من بعد الصلاة. فيقسمان بالله، dunu zonore sóon gorer, إن ارتبتم، cóba óiyore, لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى. Wallah, billah, billah. Allar waste goba dite, añára duniyar hono moksod sai no. ولا نكتم شهادة الله. Cók gobare añára cúbai no rakíyum. إنا إذا لمن الآثمين. Goba kengori loiyum de Allah añára. Goba loiyum de sóon kengori banaiyum de dila gori. Alhamdulillah. لا نشتري به ثمنا. Duniyar hono moksod no kini añára goba diyare. Wallah, billah, billah, kosam aiyóre hoódde. Añára goba diyum de. Duniyar laf loibolla no. Yar ekkán. Dui nombor, ولا نكتم شهادة الله. Goba añára hoilé dine cúbai no raikkum. Cúba rakí dóre. إنا إذا لمن الآثمين. Beci guná óibo añára, goba cúba rakí dóre. Ai, ítara goba hobul gorí no, ítara ei gorí. فإن عثر على أنهما استحقا. Sáat diyar baade, baade ítara dile hal dile rakí dóre. فآخران يقومان مقامهما. Zaiyóre gowai dibo. فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان. Óile dui zone gowai dibo, ek zone gowai dibo. لشهادتنا أحق من شهادتهما. Añárar gowá, óile dui zonor gowá tuáñrar hók beci, óile dui zon honnúa, bedará niki añára baade no dekí, óile bari óibo. وما اعتدينا. Añára gowá mane dahati no gorí, barabari no gorí. إنا إذا لمن الظالمين. Gowá mane dahati gorí, añára zulum gorí fari. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها. Tóile zodi héndilla honó gowá faisala ói zagói baade, farat honó bisar goijjé, masalan, bisaror mazé farat aiyé, añárar farat. Honó bisaror mazé ekzone hoódde gari ain no sólibo. Tuáñrar góror mazé ain no gorí, tuáñrar botbani ain no sólibo. Wallah, wallah. No sólibo, no gorí. Baade botbani botbani rasta. Hidayat dóijje. Ibá háttu kinnos, Allah tu kinnos. Te bisar hondilla, foronar góror direct no. Ar duwa gowá do. Tuáñra dunzone gowá donne, botbani ibá háttu. Oi. Tuáñra dunzone sóiyi gowá donne, háttu diya loi, añára gowá dito diya bisar goró. Noiya gowá dito dibo. Hítar adda loi. Ó sure adda loi. Ar hobi ki gowá dito adda loi. Hítar adda loi. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها. Kiyólla? E no fán, hodún hok gobor duniya, sóor duniya, añí ki no fán? Hodún hok háilla buli sóor duniya. Ekzon hoódde, "Allah, sóor duniya, halas, fura giyé." Toi añí cúdu dekí no, faidé no ni, zai loi giyé na. Ó bái, Allah tabaraka wa taala hoódde, "واتقوا الله واسمعوا." Allahre doro, Allahre mano, Allaye fasik ókkolore hemayot no gore, basai no lo. Tóile gowáre cúbai rakó fasik de há. Gowá mane misá hotá hone fasik de há. Surai goron yián fasik de há. Dahani goron yián fasik de há. Bisaror mazé dahani goron yián fasik de há. Endilla añára gorí de. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Allah tabaraka wa taala e kiyamotor moidanot nobi ókkol beggúnore zoma goribo, zoma gori hoibo de, ماذا أجبتم؟ Tuáñrare ken ken juab di tuáñrar koume? قالوا لا علم لنا. Ó Allah, añára ki juab di, añára hoi no fari. Añára hoi no fari, mani. Allah to hoi fare. Ó Allah, tui hoi, tui hoi. إنك أنت علام الغيوب. Allamul guyub, gaibor alim Allah. إذ قال الله، Allah tabaraka wa taala e hoódde, يا عيسى ابن مريم، ó Isa ibne Maryam. Hozrot Isa aláihis salamor kissá yad goittó, hára zani giyé mane, zano, age kissá ókkol alok gorí hoó de. Isa aláihis salamor kissá kamil, Maryam aláihis salamor kissá kamil, córir lage dóri, manúic gare dóri dekó, ehón dóri dóri gare hola mari do, dai mari do. يا عيسى ابن مريم، اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك. Ya Isa, añí tuáñre ki niyamot dilam, e niyamot yad goró na. Tuáñr maáre ki niyamot di, niyamot yad goró na. إذ أيدتك بروح القدس. Añí tuáñre modot di, tuáñr maáre modot goríbolla Jibril aláihis salamore di. تكلم الناس في المهد وكهلا. Dóro tákile aiyó, Allar ikká dawot di. Hócca zoban Allar ikká dawot di, bura zoban Allar ikká dawot. Taban, dhulor ekká dawot di mani, zeñtté niki dhulor mazé maijjé, yá Allar ikká dawot di. وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. Yá Isa, añí tuáñre din cíkaiyí, Taurat cíkaiyí, hikmot cíkaiyí, Injil cíkaiyí. وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير. Moóre mili Hozorot Isa aláihis salam fañs cókol banaiyé. Fú dile, فتكون طيرا بإذني, uri zaibo, uri zaibo. Manúic ammu. وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني. Akmah. Ibáre a'ma hoó. A'ma hoó de, ze duniyar mazé suk loi aiccé. Baade bout bosór baade Allar hukme ibá añdá ói giyói. Ibáre hoó de a'ma. Akmah hoó de ibá, maar feçottú táki giyói de añdá. Suke no deké. Isa aláihis salam usile suk gom ói zaibo, suke deké. Ya Allah, ki karamot dil Allah. وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني. Sul lagi talura. Matá zai usile Allar amor sul ai zaibo. وإذ تخرج الموتى بإذني. Mora ókkole uçí zagói, Allar amor loi uçí zagói. Hozorot Nuh aláihis salam Allar hásé zai. Meri hodún zara meri. Hozorot Isa aláihis salam hoó de, meri har meri hoó de, maincé hotá hoó de. Hodin Hozorot Nuh aláihis salam Allar meri. Hoó de keéngorí? Tóile hoó de, alhamdulillah. Allar amor loi aré, ó Hozorot sáb, Nuh aláihis salamor fua, uçí zagói. Hé hoiyóre, sáb meri hínottú manúic boni uçíyar ói giyói, sul duf. Dóra duf. Tóile Hozorot Isa aláihis salam sual gorer de, endilla manúic moijjé de niki tui? Hoó de no. Tui moijjé de hondilla? Hoó de hoccá. Kul hoccá. Boc hoddúr? 6-7 bosór. Aijjó hoccá zawan. Tui sul ká faki giyói? Hoó de uikká hoiyóre kiyamot buli de, añára kiyamot sundor boc faki. Lekin añí mori giyé, añár sul hala. Tóile Hozorot Isa aláihis salam hoó de, gorom loi zai hána háibo de dawot. Nuh aláihis salam. Tóile hoó de, manúic ibálla rizik nai, gorom hána háibo de. Manúic ibár rizik furai giyói. Tóile ar baade hoó de age de, tóile hendilla ói zagói, zora meri. Kudrot in karamot in diye hoó de. Allah tabaraka wa taala. وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات. Kafif, kofo. Lekin joma goille, baar hoite hoó de akiffa. Akiffa mani ki hoó de? Hoó de, والله نحن عندنا مدرسين أكفاء. Akiffa mani beggún añdá. Akfa mani beggún habil. Beggúne kaf. Bana sukun dile habil. Zodi kasra dile akiffa, beggún añdá. Hoó de, ya Isa, Bani Israil tuáñra, Yahudi tuáñra, ekka añí añdá gorí belai, tuáñra no dekíba. Eni añí tuáñra añí no dine. فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Kafer ókkole hoibo, Allah, ene hoó de. Ki moóre meçittú hoibar bana kene? Mora manúic cúdu zinda gorí de. Añdá manúic cúdure suke deké de, zinda gorí fela. Ar bura manúic cúdure sul tul de fela. Bolke aró hondilla, ítara hoó moóre gorom laiggé, kura laiggé, eddo gorí de, kura laiggé, eddo gorí de, ar eddo gorí. Ya Isa, tui ki hoódde zaiso? وأنبئكم بما تأكلون, zin háiba, وما تدخرون في بيوتكم, aitalla kin gola iba iba dóri. Górot zai gusal barabor hé din. Héçe zon aiyóre hoóde hádim gola, aijja fura raile eddor gola gola, misal hoóde aijja fura gola, ita hána hoóde. Hána eddor gola, eddor gola, Allah. Baba hoóde ki hoóde, tuáñra hoóde hoóde. Ki tuáñra hoóde, hoóde inde Allah ise hoóde. Ya Allah, tui zani gori hoóde ki hoóde? Zette ki buzor iman nai, iman tákile na biccác zaibo, iman no tákile zani gori hoóde ne. Ó bái, ede hál hoóde. Hono ekka manúic ratu háitte de, ite rait ko asman tara bái hoóde. Ar to háitte de, zomin tara bái hoóde. فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. Allah tabaraka wa taala ye hoóde, ó hawariyin ól, hawariyin zindigi Isa aláihis salam fuañti kinara. أن آمنوا بي وبرسولي, tuáñra sóiyi iman ano. Añár nobire biccác goró. Tará hoóde beggúne, بأننا مسلمون, añára beggún musolman ól. Musolman óibar ki goró? إذ قال الحواريون, e hawariyin ókkole hoóde, يا عيسى ابن مريم, ó Isa aláihis salam, yar awwal biyadobi. Kiyólla? Tará duwá gorí accíl de, ó Allar nobi, يا روح الله، يا رسول الله, e hoó accíl. Lekin en no hoó, nobire nam dóri mator, en ar. Billah, tui to manúic murubbi, ekka manúic zodi madrasar mudir ibár ustad mudir ói zai, ustad mudir ibár nam dóri mataile ustad mudir ki lage? Yahón direct hoóde, إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم, ó Isa, Isa hoó baade aró ki hoó, هل يستطيع ربك, tuáñr Allaye endilla ekkán ham faribó né? Añárar Allah buli kiyólla no hoó? Ítara sóo musolman buli hoiyó. Tará to beyan hoó accíl. Añárar Allah endilla ekkán ham gorí faribó né, bondó goijjé né? Hé no hoó, هل يستطيع ربك, tuáñr Allaye, tuáñr Robbe, tuáñr Khálike endilla ekkán ham gorí faribó né? Alhamdulillah. أن ينزل علينا مائدة من السماء. Asmanottú ekkán sufra nazil gorí dibolla. Sufra fura gile asmanottú. قلوب مريضة. أن ينزل علينا مائدة من السماء. Tóile Hozorot Isa aláihis salam loi Hozorot Musa aláihis salam loi ekkán kiyas goré. Bas, hoiye, Hozorot Musa aláihis salam beci gorom. E Boni Israil re fitna goron dekte de Allah, endilla de asu Allah. Isa aláihis salam de thanda mikká óiye, ete matá uri uri to sare. Koum re endilla di. Añára ehón endilla uri uri uri. Añárar koum Banu Arkan. Doro óile dure zai. Cíd óile ken hoitam boli. Ítara hoóde Isa aláihis salam re, هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ Faribó né tuáñr Allaye? Isa aláihis salam guccá óiye. Guccá ói juwab diye, قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Ó koum, tuáñrar bútore zodi iman asé de óile, Allah tabaraka wa taala re dhorai zo. Iman asé de óile Allah re dhoro. اتقوا الله, Allah re dhoro. Hore dhoro de? إن كنتم مؤمنين. Zodi tuáñra Gobá táibo, añára musolman no hoó, etolla hoó. Lekin ítara ki juwab diye? قالوا نريد أن نأكل منها. Ya Isa, añára Allah tabaraka wa taalattú sufra magidde, háiba baáz lagedde. وتطمئن قلوبنا. Añárar kolob itminan ói zaibo. ونعلم أن قد صدقتنا. Añárattú biccác aiyébo, ó Isa, tuñí ze hotágin hoóila, hásá hotá hoóila. ونكون عليها من الشاهدين. Añára tuñí hásá de yián gobá dibolla. Tóile Isa alaihissalam ore sairó buzé ki hoó? Isaye ki hoiyé? قال عيسى ابن مريم. Isa alaihissalame dua magiyóre Allare hoódde, ربنا أنزل علينا مائدة من السماء. Ó Allah re Allah, tuñí añárar hañsé ekkán asmanottú sufra nazil gorí do na. Hondilla sufra? تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا. Ó Allah, sufra zedde niki bicáiya óibo, agor manúic zedde niki háito aibó, ítara hondilla faibo? Gorom faibo. Hár ciz furaiya kamil faibo na. Toi fisóttu aibó de ítara yó, una no fabak, thánda yó no fabak. Ó Allah, ahérittu aibó de íte, foila háiye de íte, zendilla moza faiye, zendilla gorom faiye, zendilla fisót beggún faiye, ahérittu yó héndilla fabak. Iín ajib ciz óibo, jonnotot dilla. Fura háiye óiye dór de fura loi felo. Lekin mage to hone Allah nobi. قال عيسى ابن مريم. Isa alaihissalam hoódde, ربنا أنزل علينا مائدة من السماء. Ó Allah, añárar hañsé ekkán asmanottú tuñí sufra nazil goró. تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا. Ói añí diyo kúci sá dehái faribá, furafuri cizor beggún fabá, moza yó fabá, gorom ó fabá, fisóttu ahérittu aibó de, íte yó héndilla furafuri fabá. تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. Ó Allah, tuñí tar kudrot dehó na. وارزقنا وأنت خير الرازقين. Ó Allah, tuñí añárare rizik do. Ó Allah, tuñí bála rizik doinna. Tuáñttu añára bála doinna nai, rizik ore tuáñttu añára bála gorí di faribó de endilla honó kiye nai. Tuñí rizik do. وارزقنا وأنت خير الرازقين. Tóile Allah ibá hoódde, قال الله إني منزلها عليكم. Ó Isa, añí sufra nazil goríyum, tuñí zedde niki maiggó. Lekin añáttu córom asé. فمن يكفر بعد منكم. Añí sufra nazil gorónor baade honó uggwá maincé zodi beimani gorédde óile, kufuri gorédde óile, bewafai gorédde óile, فمن يكفر بعد منكم. Zodi sufra nazil gorí baade yó honó manúic bigiri giyé de óile, فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. Añí endilla sáza dim de, ze sáza niki age honó giyóre no de, endilla sáza dim. Tóile Nabi Isa alaihissalam hoiyé de, honó giyé endilla gorom no diba, honó giyé sur gorí no diba, honó giyé ar kiyóre rakí no diba, fottí din sufra nazil óibo, yó tákibo. Ere rakí diya no óibo. Tói hítara hom gorí félaibo, hoói de, añí te hára gorí gorí félaibo. Melat zaiba bóle, añára hodún manúic melat zaile ekela mela óibo, tar mela óibo. Boriyar hodún diya. Udu melat dawot dile betara corom gorí zai, gorí hára gorí. Ite hotá ar ehón hára giyé bóle, ere Telor ton, tel to dhali félaiye, babba hono asé na, tel babba hono asé na, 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 babba hono asé na. Tel to dhali félaiye, tel to dhali félaiye, ere gussa gorí, cúndor gorí, ere na, na. Awaz gorí na, na. Ar hon to dila gorí, gorom asé, foriya na diba, ar gorom asé na. Tóile ó bái, e Boni Israil héndilla bála asé. Tóile Allah ki gorí félaiye, ze bái añára azab diyum, beggúnore fúsi félaiye, cóor onor azab félaiye beggúnore. Kiyólla? Allar amor kélaf óiye, beggúne héndilla goijjé, héndilla beggúnore cóor onor azab félaiye. Yar bade hoó de Allah, وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم. Tuáñra aibá tofsir ot zaiba, ekkán sual diye na. Añárar bútore ehón hodún manúic mazlumin, Allah. Mazlumin mani, hodún manúic bile hono hak ot nai, bak ot nai, mori zot nai. Maincé mazlumin diye hoó, falana kene gore hoiya nai, falana añárar mukhalif, falana añárar fozila gore, falana añárar gail der, falana añárar bonnai gore. Ehón añára kessú hoi fari. Hí maincé banai hoó de ham asón. Toi tuáñr uore to hono maincé dile elzam, tuñí no goró de dile elzam, hono dile elzam inor elaj ki? Nizam mari ele Allar hawala, yani elaj. Tuñí no goró de hotá tuáñre elzam dile, endilla elzam dile, ar fozila dito zaile, mosibot ar no. Toi tuñí zodi en hoó de, ó bái, añí ki goijjí ki? Añár uore to eto dhoilla elzam. Tóile tuñí ki goijjó? Tuáñr uore ki elzam diye? Yar mikká táko, Hozrot Isa aláihis salam ki goijjé? Isar uore ki elzam diye, biyan goijjé. وإذ قال الله, Allah ye sual gorer de Isa aláihis salam ore, يا عيسى ابن مريم, ó Isa, yar juab do. Kiyór juab? أأنت قلت للناس, tuñí maincóre endilla hoiyó niki? Yar no hoiyó Isa aláihis salam. Lekin maincé hoó de, ó Allah, añáre Isa ye hoiyé de. Ar gura guri mane ki hotá? اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. En hoiyó niki ya Isa, Allare ebadot no goijjó, Allare sójda no goijjó, ar dar mare Khuda mano. En hono hoiyó niki ya Isa? Tore ta dilo Isa aláihis salam. Elzam de Isa aláihis salam ki hoiyé buli? Isa aláihis salam Khuda dawa goijjé. Isa aláihis salam hoó de, more na mor mare ebadot gora, sójda gora, to gura gora gora no goribo. Nauzubillahi min zalik. Tor elzam tuáñre diye na kiyó? No. To tuñí bolo Isa dilla bolo, añára goribar zonno no gori, añára goribar zonno ya no bolo. To Isa goribar zonno. Isa aláihis salam ore elzam de, enne Isa aláihis salam hoó de, Allare ebadot gora no goribo, ehón añára gori. أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ En hono hoiyó niki ya Isa? Allah, Isa aláihis salam ore sual tuñí ki juab diyo? قال سبحانك. Ó Allah, ó Allah, ó Allah, añí no hoiyí, ya Allah, akhlaqul anbiya. Etó sual Allah gorer de. Hono kuccu óiye Isa, hono Allah re, Allah, Isa mone gorer de. Ítara kiyá no goró? Mone kiyá goró? Mui to kessú buli faro. Emon hoiye. Akhlaqul anbiya. Ki hoó? قال سبحانك, ó Allah, tuáñr azmot boro, ya Allah. قال سبحانك. Ó Allah, tuáñr azmot boro. Añár dar maye, ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء. Ó Allah, Allah, añára keéngori goijjum? Ó Allah, añára keéngori héndilla goijjum? إن كنت قلته فقد علمته. Ó Allah, zodi añí hoiyí de óile tuñí hámaha zaniba. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. Ó Allah, añár dilot ki asé de tuñí hoi faro, tuáñr dilor modde ki asé de yián añí hoi no fari. Tuáñr bútore ki asé de yián añí hoi no fari, lekin añár bútore ki asé de yián tuñí hoi faro. إنك أنت علام الغيوب. Tuñí gaibor alim ya Allah, lekin añí ki ya Allah. ما قلت لهم. Ibár modde adabul munazara, munazara modde, wa, misal, bole, ekkán dóri añí juab diyum. Asas ekkán dóri añí juab diyum. Beggún ekkán ekkán juab dile fór modde misal bole diyum. Tóile Isa aláihis salam juab diyé, ما قلت لهم إلا ما أمرتني به. Ó Allah, mui tarare kessú no hom, sirif yián hoiyum de, honna, tuñí ziyán niki amor goijjó. Ó Allah, tuñí ziyán amor goijjó hoiyum de, hondilla, أن اعبدوا الله. Allah tabaraka wa taala re ibadot goró. Allah añárar Rob, añárar Khalik, tuáñrar Khalik. وكنت عليهم شهيدا. Ó Allah, añí tarár uore házir ó táikkilám, nazir ó táikkilám, gowá ó táikkilám. ما دمت فيهم. Tarár fúañti zetodin táikkilám, etodin añí tarár gowá táikkilám. فلما توفيتني, tuñí zeddin niki añár foran loi felaiyó, añáre tuli felaiyó, كنت أنت الرقيب عليهم. Ó Allah, añí tará keénge hoddin hoi no fari. Ó Allah, tuñí hoi faro. وأنت على كل شيء شهيد. Ó Allah, hár fisór gowá tuñí. Uggwá maincé tuáñr uore dila elzam diye, notija hondilla? Ó Allah, tarare hádai do no diba. Lekin Isa aláihis salam hoiyé, إن تعذبهم فإنهم عبادك. Ó Allah, añí to añáre ebadot goríbolla no hoi, tará zeddin niki fárai hotá bana hotá diya lage. Ó Allah, tuñí zodi tarare azab do dóile, ín tuáñr bonda ól. إن تعذبهم فإنهم عبادك. Ó Allah, tuáñr bonda ól. وإن تغفر لهم, maf gorí do dóile, فإنك أنت العزيز الحكيم. Ó Allah, maf gorí do dóile, yián tuáñr ektiyar. Tuñí Allah hikmot wala Allah, tuñí Allah kuwwot wala Allah. Maf gorí do dóile, yián tuáñr ektiyar. Añára hoiyé Allah, añára maf no gorí. Ettór gail diyé de añáre. Tóile Allah juab de. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. Aijja kiyamotor din yián hondilla din, hásá manúic ól basi faribó de, hásá bade hono misá basi no faribó. Hásá ye bade dibo de din, kiyamotor din buzí za. لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Hásá manúic ól Allah tabaraka wa taala jonnotot raikké de, nahar jari óiye de endilla jonnotot. لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Allah tabaraka wa taala tarár uore razi. Hítará Allah tabaraka wa taala uore razi. Jonnotor modde cánti asé. Allah tabaraka wa taala hár ciz goitte sare faribo. Ki Allah? Allah tabaraka wa taala kudrot asé de. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن. Asmanor mulk hár? Allah tabaraka wa taala. Zominor badcái hár? Allah tabaraka wa taala. Tóile asmanor baba, zominor baba Allah, Allah tabaraka wa taala. Tóile alhamdulillah, aijja sura Maida fúra. Ziyán niki Mosjid Sulaiman Khayyat asé, yían aiyédde cónibar no, ó cónibar, yáni aiyédde cónibar ibá, cótker hafta hon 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 zai samne. Hétolla aiyédde haftar mazé cótki Allah toufik dile incállah. Suratul An'am, sura ibá ki fozilot? Cúrur uti aiyédde haftar mazé no, ó cónibar Sulaiman Khayyat mazé boro diya bana. Tóile bái sual gorédde, hoóde buicbar nok haçón jaiz no, oinno din nok haçón jaiz. Nok haçón ekkán aró diye buicbar añí haçí. Jaiz no de na. Bec. Hoóde uggwá manúic góror mazé nomaz foré, mosjidor mazé abedan no goré. Manúic ibá honó biyaram nái. Manúic ibá to honó mosjidor mazé abedan, honó biyaram sára mosjidor mazé endilla gorí abedan banai félai, endilla góror mazé ibá nomaz kobul no óibo. Kiyólla? Hámaha mosjidor mazé morot fua biyaram nái dile hámaha mosjidor mazé abedan. Atikka atikka góror mazé gúm zai goi, honó halot óiye, atikka atikka manúic. Lekin ala tul adot, mosjidor mazé no foron, góror mazé foron, la manúic ibá nomaz kobul no óibo. Uggwá manúic moribar októt mazé Allattú toba magile kobul óibo né? Tóile ehón mago toba. Moribar októt mazé toba kobul no óibo, zodi foran toba lage, lage de. Gorgorar októt mazé Allah tabaraka wa taala toba kobul no gorí. Ehón Allah tabaraka wa taala toba kobul no gorí. Hatta moribar age uggwá manúic toba goijjé, kintu moribo de moribar foran pura no óiye. Dóro uggwá manúic garit, kintu toba goré, "Ó Allah, tui añáre maf gorí de." Garit sola niye, sola lage na. "Ó Allah, tui añáre maf gorí de, añí toba gorí, toba ekka sakka fari na, thík asé, garit mori." To toba kobul no óibo, na, toba kobul no óibo. Total ar mo foran no óibo. Ei de bicár wala mo gorí no lage. Tóile íte ehón toba goijjé de? Na, íte ehón toba goijjé, lekin bái hoóre lage moribo diya. Sujud sahwi ibá beci mashakil, hás gorí añárar koumor mazé. Kiyólla buli hoilé, sujud sahwi ibá tin dhoilla torika, sahwi sujud. Ek dhoilla torika de, duwá sóijat zai, salam firabar age duwá sóijat zai, bade salam firai. Arek dhoilla torika de, attahiyat fori félai, foila fori félai, salam firai, ar cúru gora. Ibá dui dhoilla torika. Arek dhoilla torika de, namazor mazé bec óile hom óibo. Bec hom mani, dóro manúic uggwá imam, adá attahiyat zibá niki asé, jalsa zibá niki asé, dui hát bad goijjé, ibá no goijjé. Tóile manúic ibá ehón namaz hom goijjé naki bec goijjé? Kiyólla? Hom gorí félaiye, nakes. Sóijja, sóijja hoddúr dibo, salam firai bade dibo. To ar zodi namazor mazé zai, sair rakát namaz, fañs rakát gorí félaiye. Ite hoddúr goribo, ze age sóijja zai duwá, bade salam firai. To zai ite kessú maincóre házir bela. Etolla no házir ba. Hoda zor hoda bade minhaj diye, házir bela, mukhtasar gorí diyo. Mukhtasar diyo, ite salam firaibar age duwá sóijja zai, bade salam firai. Halas, mukhtasar. Ibá fare né? Na, biiznillah fare. Ibá sawa zai, ibá kaum nakes, ibá mukhtasar duwá. Tullab ilm ókkol loiba, awam bái, ekkan awam bái, bái. Mane tullab ilm terkib gori, talib ilm terkib gori bái. Lekin awam bái, haile bái. Tóile no házir ba, tóile attahiyat fori, durud shorif fori félai, salam firaibar age to duwá sóijja zai, bade salam firai félaiba, inshallah, tuáñr namaz sóiyi. Uggwá maincé agena guccí rictadari haçi félaiye, manúic ibáye Allah tabaraka wa taala rahmot haçi félaiye. Tuáñr Allah allar gom óito mone hoódde, rahmot diyan milaito mone hoódde, tuáñr rictadari gom óito. Hoódde bafalla buli no. Bafe hoódde sasar górot no zais, mor górot no zais. Tói tui en házza házza zaile tui hamar aiyé gomot gof mari zai mari niya. Ruh, hoódde mane bafe hoódde no zais. Ar ó no zai. Bafe hoódde hoódde no zai. Tói tui zas na, zai ra, ami ar zai, en, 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 en. Beggúne diya ká fore. Ín no hobi diri. Mor górot no zas, óto mor górot. Tóile bafor amor hélaf no. Amor hélaf no. Kiyamot din tuáñr górot bafe bokol loibo, kúci ói zaibo. Ó, e far far guná, far far asile, tui ar basai as. Óbo de insan bála ham ói zaibo. Yar bála. Házara bafe mana goríle, no faron dóile bafore tariki beggún fura sai, beggún libar hono córat no. Tuáñr dui zaire fura gele. Tuáñr bafore nosiyot gorí faron dóile bála. Ar hono ekta maincóre nosiyot gorí faron dóile bála. Yar baade boc sai, yar amole, daiman boc sai. Boc mari, zodi ar muar bafore dór dóile, bocot. Hono mari sable no, tuáñr mari sable muckil ói zaibo. Yani ar mo, ar ma tuáñr no. Lekin ar bafor boc to ar, ar mo tuáñr no. Tóile yar no sai. Boc hakiki gan sai. Hakiki boc zodi ar mo, boc ar baf tuáñr no dóri, ar bafor no dóri. Hakiki boc zodi ar bafor no dóri, ar mor no dóri. Cóñço ba no dóri. Kiyólla? Cóñço zaga ziyó ziyó, dór ziyó ziyó nuare. Hétolla cóñço óile ziyó ziyó soli zaibo manúic, ziyó ziyó nari zaibo. Bafore nosiyot gora háma foribo. Bafore nosiyot gori bana hore, bafore há bana. Góror mazé mujarrab ciz de, maye fúne de, morot fúne de. Bafe fúne de, ziye de. Tóile tuñí direct tuáñr bafore nosiyot no goille tuñí mani no fariba. Tuáñr boi endilla hoile boi endilla nosiyot mani no fariba. Kiyólla? Bafe ekka urus tur de fela. Tóile zar boi beci ói zai. Tóile cóo óile bafe sat bana fariba. Tóile norom ói zaibo. Tóile tuáñr urus tur hokka diye de, tuñí aró hokka diba. Tóile tohón tuñí milai diba, tuáñr milai diba, aró ki fayda nai. Tóile maye ekka mone goijjé na beci agor. Zer boiba 24 gonta ma no dóre muúntu. Tóile ador ki hom ói zaibo. Illa horot dile bela hoda ador. Morot boiba hamot zaiye goi, rasta neille goi, maye 24 gonta boiba górot no dile. Tóile górot gorile nizor bua, baf to asé, obut hana aibó, obut ki goijjós, tóile boiba hoda hoile. Hétolla mare nosiyot gora hoile morot boi goriba, bafore nosiyot gora hoile zer boi goriba. هذه قاعدة مجربة في الحياة. Mujarrab ciz ki? Hodún maincé rufar óre híni, yar no fakum di, óre kintu asole añáre budi, eda añáre. Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, añárar maiyafuainde, maiyafuainde híne de, rufar hotá hoiyé de, na cúnar hotá hoiyé de maiyafuainde. Rufar hoiyé de, hono zor duk no, far dua no, romse asé na añáre budi. Ene añí to híne asé na ita. Hoódde uggwá duwá manúic nomaz de aicé, duwá sór házar goi, añáttu mone hoódde ibáre dunzone mafi golla. Awwalan tuñí ek din ratiya nomaz foró, nomaz foriyaré Allaré hoó, "Ó Allah, tuñí añáre estemal goró. Ó Allah, tuñí añáre estemal goró, ibáre dunzone mafi golla." Wallahi, tuñí notija dekíba. Cói mujarrab. Hodún manúic nomaz de, ítara ar nomaz de na. Híte nomaz de, híte ítara dunzone nomaz de. Hoódde, "Ó, ese, añí bera nomaz de, dunzone ar, ei de zonde nomaz." Tóile hétolla, tuñí age ratiya dui rakát nomaz foró. Ó Allah, ítara dunzone añáttu milai dito mone hoó. Eswab gorattú hamaitó mone hoó. Tuñí añár mone añáre estemal goró. Zai saiyó dunzone tuáñre estemal goró. Kolbor malik Allah tabaraka wa taala. Kolbor malik tuñí no, añí no, hono kiyó no. Hétolla ó bái, kolb Allar átot, Allattú magiyo. Añára daiman hono sis age nomaz fori. Ehón lage zai, hono hamot zai, bere zai, age bar nomaz dui rakát nomaz fori. Dui rakát nomaz fori neileyó, manúic uggwá eddin Fainder jamiar mazé, jamiar mazé 7 bosór age, 8 bosór age, 10 bosór age, Fainder fonne goijjé. Beci duk gorí ar gola. Hítar age to hoddúr dura di fare, wallahi, ar waqi kissa hoddé. Dui rakát nomaz fori are, ó Allah, jamiar mudir ziba asé, íba golot no rakí. Manúic íba dóitto bari, sain dibo. Jamiar mudir ham saibolla buli are, fuainde mudir ot kengori gori gor saibolla buli neile, baat ko gor asé. Hétu no. Gor mudir ot mudir ot gor gor asé. E somoy ki de hosse, ki balla lage. Nizam mari ki hotte matá gor gor asé, gor mudir, gor mudir. Tui ki egare yos? Hotá hone. Bos hone ki? Ekke de gor house. La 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 la. Hoddé udara iye hon zaira, ziba amanot kobul asé, kobul gore de zaga asé, ar zaira. Hoddé akin da giri se, se akin da giri. Gabal nus saa, ar zaira umar uradi. Aij guri wai dora, ar ke ma dora, bhai, dora amanot ke degi. Allah tabaraka wa taala. Hétolla har ham do bhai, dui rakát nomaz fori ar Quran. Hodo hodo mai ende hodo Sheikh bin Uthaymeen hoiye de, sul hara de manúcore, na fedore, duan kare ene do, kella hidara hodo de gassa mari. Ar Sheikh bin Uthaymeen to hodo no buli. Rahmatullahi alayhi, hodo no buli. Lakin, na fede mara gassa mari de ni, ende sul hara de. Te na fede zodi duan kore di kare no de sul na hara dole. Sóli ake buli. Sóli, ar sóli hon haçi. Ar sóli, ar sóli, ar sóli hon haçi dibo. Sóli dama haça gore. Tóile gassa mare de, iba la. Allah hotá to masala ya dibo. Tomar ene gassa mare de hudun. Hedin na Jidda Shorif maze, so manúice hotá are. Hotá are fara maze Turki hotá ekkan de halla to hudun. Ere zai sai na, subhanallah. Ya fi aidi manúic ókkol de aidi ar uda hoiye de. Allah ikane bala de sob. Ere mana beci beci mastiya. Aidi hono kasta zara. Lesh. Hotá ara to ore de hati, ora to ore hari ore. Ar salish gai de amar negi. To ko salish gai negi. Te ar suri hamar amar negi. Zasur je hari negi. Hono din na hari. Ar Sheikh bin Uthaymeen yián hoi de, Allahu a'lam. Hon dari haçor yián hukum ki? Ar Sheikh Salih Al-Mughamisi kalma ki? Sheikh Salih Al-Mughamisi awwalan bala alim, rajul alim, bala alim, haqqani alim, rajul fadil. To Sheikh Salih e hoi de juwab yián, tui híbattú musalman bole bala hoito, tui musalman. Lekin apni yián musalman bari bari, daira hukum alhamdulillah, mumkin. Sheikh Salih e ki juwab diye, híbattú musalman. Lekin manúic íba, e okto hali maze beci bala alim, hendilla alim beci. Zobano bala, zeheno bala, elemo bala, hamo bala, hotayo bala. Añí manúic íbare Allar waste ador gorí bala, ar hono elaka nai. Íba dinar 5 tiya no, 10 tiya no, hono din no sini. Lekin ana uhibbu fillah. Ki Allah, manúic duk porhon to se gore dekho. Allah tabaraka wa taala kalam manúicore buzate mehnot gorí, hendilla lillahi uhibbu. Allar waste ador gorí manúic íba. Tóile hendilla, tui yián íbattú musalman. Lakin dari haço na, hono din jaiz no, haram. Ki Allah, dari hamaha raká foribo. Rosul sallallahu alaihi wasallam amar goijje de hétolla. Hoó de sul haçe de na fete óile, gassa gassa mari de, ino hono guna óibo né? Tóile awwalan na fetor mosala yiánot, ar Sheikh Abdul Nire, ar Sheikh Abdul Nire, íba mana no gore de. Uggwá bosór age mosala gore de, hoó de halla gori duan ham gori, ar kofilor duan ham gori de hoi de. Yáni añára dekón de, añí ham yián no gori bole añí ham gori. Tóile añára beldare haçi belai de hoó, yá Sheikh, apni yián kene? Hoó, biyan buzai dis. Yá Sheikh, haram. Tó haçi to hoi dile añára to añára to suru. Tóile yá nafsal kalam. Gassa mara iman, Tóile zodi ehón ar beci hoó, ehón to kastomar diba bade, hoto dilla nifiya diye, hoto dilla bakhar de, hoto dilla ruz buhar diya de félai de, thank you, goitte mone hoó boli fari. Tóile ehón aró beci ói zagói, Allah tabaraka wa taala maf goró. Hoto maiyafuaindor sul haça hondilla, maiyafuaindor sul haça hondilla hoile dor hoto duri hindu. Tomar hoto sis asé de zouq Arab. Zouq Arab mani Arabor adot. Suge dekile cúndor no lage, hane gulile fosón no lage, mahol ete. To mahol loi ere, coriyot loi ere, hádar ma hoitte beci. Walakin muktasar, zodi hono uggwá maiyafuain, híbar zamai razi de óile, báiye razi de óile, ma razi de óile, sul hom goron, duwa hom goron, coriyote yián inkar no gore, coriyote yián haram bole no. Zamai hoó de óile añáttu dur cúndor lage de, duwa mane dur masala, nam coriyote maiyafuain yián inkar no gore. Lekin mahol so, góror sodor mazé maiyafuain góror gori félai dile, bafe góror ar gori endilla haram gori félai dile, mosibot beci ói zaibo. Sowab gori adot tari dile. Zamai góror dilla, góror mazé aile, bafe bái endi kine fekka gori féla. Bafe Yahudi nam di félai fore. Obai hendilla gori Nasara nam di félai, hendilla gori mosibot beci ói zaibo. Etolla hoó de masala yián no kuri. Allah toufik dile, inshallah. Ar ijtima, aijja conibar iba Cutkir mosjid, ze zikka zaibo, zikka zaibo. Tóile Cutkir mosjid bade Sulaiman Khayyam mazé Allah toufik dile, inshallah. Yawm as-sabt ba'da al-qadim. 18 tarik. Fuani madrasa zaibo, Sulaiman Khayyam mazé Surat al-An'am cúru gori, bi iznillah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.